Боны рӕстӕджы хорзӕх уӕд, эфиры та нӕ радон хӕдзарадон равдыст. Уӕрӕсейы ныхмӕ конд санкциты рӕстӕг хъӕуы аграрон къабазы райрӕзтыл фылдӕр кусын. Уыцы хъуыды нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло ӕрӕджы загъта агропромышленнон къабазы райрӕзты фӕдыл ӕмбырды. 2021 азы уыцы хӕстӕн радих кӕндзысты 875 милуан сомӕй фылдӕр. Уыдон сты федералон ӕмӕ республикон фӕрӕзтӕ. Зӕгъдзыстӕм ма уый, ӕмӕ афӕдзы фыццаг ӕмбисмӕ нӕм хъӕууонхӕдзарадон продукци рауагътой 5 миллиард сомы аргъӕй фылдӕр. Фароны ацафонимӕ абаргӕйыл бафтыд 428 милуан сомы. Сӕрд кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны, зӕхкусӕгӕн у бӕркӕдтӕ ӕфснайыны афон. Августы мӕймӕ ахсджиаг у мыдгӕстӕн, фӕткъуыйы ӕмӕ ӕнгузты куыст чи кӕны, уыцы адӕмӕн дӕр. Семӕ баст сты чырыстон дины стыр бӕрӕгбӕттӕ. Уыдонӕн ӕвдисӕн нӕ уыдыстӕм, фӕлӕ ма базонгӕ стӕм, йӕ царды фылдӕр хай мыды куыст чи кӕны, ахӕм сылгоймагимӕ. Цӕры Бехъаны, бабӕрӕг ма кодтам Къостайыхъӕуы дыргъдон дӕр. Дыууӕтӕ дӕр сты Ӕрыдоны районӕй. Уымӕ гӕсгӕ аныхас кодтам бынӕттон администрацийы сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг Хъесаты Сталбегимӕ дӕр. Фӕлӕ уый фӕстӕ дӕр ныр та уал уӕ зонгӕ кӕнӕм мыдгӕс Людмила Терещенкоимӕ. Вот сейчас лично им сильно жарко, пчелам. Вот они выкучиваются, чтобы создать температуру улье ту, которая им нужна. Поэтому вентилируют. Вот это для вентиляции они выходят наружу. Людмила Терещенко мыдыбындзыты тыххӕй ныр алцыдӕр зоны. Кӕддӕр та украинаг ӕвзонг чызг тырныдта ӕрмӕстдӕр аивадмӕ. Фӕлӕ цард ныддӕлӕуӕлӕ кодта ӕмӕ райста агрономы дӕсныйад. Дыууын азы йыл куы сӕххӕст, уӕд йӕ къай Анатолиимӕ ӕрцардысты Бехъаны, кусын райдыдтой бынӕттон совхозы. Сӕхӕдӕг дӕр раст мыдыбындзытау фӕллойуарзаг рауадысты. Сӕ афӕдзы пълан 100% нӕ, фӕлӕ суанг 294% ӕххӕст кодтой. Сӕ хуызистытӕ ма сын-иу газеты дӕр рауагътой. Меня он привез в 1976 году, мы поженились. Вот, ну, и с тех пор мы работали до 2000 года в пчелосовхозе «Беканский». Ну, выполняли планы, были передовиками, награждались всякими медалями почетными, грамотами. Муж получил бронзовую медаль за заслуги. Ну, ему дали за это ветерана труда. 26 азы бакуыстой бинонтӕ Бехъаны мыдыбындзыты совхозы. Сӕ дӕсныйадыл ахуыр кодтой ӕрыгӕтты. Паддзахадон куысты фӕстӕ сӕ мыдыбындзытыл афтӕ нувыд уыдысты, ӕмӕ сын хӕрзбон зӕгъын сӕ бон нӕ баци. Ныр та сӕ хӕдзары дарынц 30 мыды чыргъӕды. Он мне весной помогает, а потом выезжает. Весной помогает, потому что мы вот занимаемся еще пчеломатками. Он помогает, я ему помогаю, ну, вместе работаем и на его пасеке. А потом он выезжает вот аж в Ставрополе, и там уже не приезжает домой пока. На месяц выезжает, потом пока только сюда на Липу приезжает. Бонахаст хорз куы рауайы, уӕд бындзыты иу бинонтӕй райсӕн ис 50 килограммы онг мыд, зӕгъы Людмила. Фӕлӕ ма уый аразгӕ у, цас кусаг сты лыстӕг цӕрӕгойтӕ, уымӕй дӕр. Раст сӕм адӕмы хуызӕн кӕсынц. Бындзытӕ иутӕ фӕллойуарзаг сты, иннӕтӕ та сӕхи афӕливын дӕр зонынц. Бирӕ аразгӕ у мыдгӕсӕн йӕхицӕй дӕр. Бындзытӕм хъӕуы зилын, сӕрмагонд хъацӕнтӕ сӕм хӕссын, цӕмӕй се нӕниздзинад фидар уа. Ӕппӕт уыцы куыстытӕй Людмила Терещенко фӕллайгӕ нӕ, фӕлӕ удӕнцойдзинад исы. Меня, как муж говорит, я, если помрет пчела, и я помру. Он очень любит пчел, но я тоже уже привыкла. Хъулаты Юрий, Моргуаты Лада, Бызыккаты Алана, Денис Ладик, сӕрмагондӕй программӕ «Хӕдзарадонӕн». Мах дарддӕр нӕ программӕ хӕццӕ кӕнӕм Ӕрыдоны районы хӕдзарадтӕй иу, ныхас та кӕнӕм районы администрацийы сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг Хъесаты Сталбегимӕ. Дӕ бон хорз. Бон хорз. Сталбег, хуымӕтӕджы нӕ равзӕрста мӕ ныхасы дыргъдон. Куыд зоны, афтӕмӕй уӕ район стыр гом раздӕхта ацы куыстмӕ, ома дыргъы куыстмӕ. Абон куыд разы дӕ ды, ома хӕдзарадты хицӕуттӕ цы дзуаппон доклад скӕнынц, уыдонмӕ гӕсгӕ район ӕнтыстджын бакуыста? Кӕны фӕззӕджы хорз тыллӕг уыдзӕн? Ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм хорз тыллӕгмӕ, уый тыххӕй мӕ ӕртӕккӕ рӕстӕг дзӕбӕх ахаста. Уыдис къӕвдатӕ дӕр, уыдис дзӕбӕх хъарм хурбонтӕ дӕр. Мӕ дыргъы куыст кӕнджытӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынц, цӕмӕй райсой хорз тыллӕг, хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ цӕмӕй равдисой. Мӕнмӕ гӕсгӕ уымӕн ницы фсон и, цӕмӕй хорз фӕззӕгыл сымбӕлой, уый тыххӕй. Ӕдӕппӕтӕй афтӕ кӕд хъуыды кӕныс, уӕд хӕдзарадтӕ уӕм цал ис районы? Махмӕ ӕртӕккӕ дыргъы куыст чи кӕны, ахӕм хӕдзарадтӕ ис 6. Мӕ сыл бафтдзӕнис, уый тыххӕй мӕ уыцы хъуыды кӕмӕ ис, ахӕмтӕ дзы ис, ӕмӕ мӕ гӕсгӕ фӕзуат иннӕ аз фӕфылдӕр уыдзӕнис. Ӕртӕккӕ нӕм ис 400 гектармӕ хӕстӕг, ис дзы чылауийы дыргъдӕттӕ, фӕткъуыйы дыргъдӕттӕ, персик, ис дзы мӕнӕ хсӕртӕ чи ныссагъта, ахӕм лӕппу. Нӕм 400 гектармӕ хӕстӕг ис. Мӕ ӕрдӕбон куыд бахахх кодтон, уымӕ гӕсгӕ фӕззӕджы хъуамӕ хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ равдисӕм республикӕйы мидӕг. Хорз хъуыддаг у, стыр бӕрӕггӕнӕнтӕ куы уа, тыллӕг бӕркадджын куы уа, фӕлӕ иу хъуыддаг у рзайын кӕнын ӕмӕ йӕ бафснайын, кӕд ахӕм гӕнӕнтӕ ис, уӕд иннӕ та ма йӕ кӕнӕ фӕлхасгӕнӕгмӕ бахӕццӕ кӕн, кӕнӕ та йӕ бакусын, цӕмӕй дзы цавӕрдӕр продукци рауадзай. Уыцы куыстытӕ районы, ӕвӕццӕгӕн, нӕ цӕудзысты, уый тыххӕй ма ӕппӕт республикӕ дӕр уыцы фарстатӕй хъӕрзомӕ нӕй нӕм консервгӕнӕн заводтӕ. Куыд цӕуы ууыл куыст? Цавӕр фӕндтӕ? Ис фӕндтӕ, мӕнӕ лӕппутӕ уыцы куыстмӕ ӕргом цӕгӕй чи аздӕхта, уыдон хъуыды кӕнынц, цӕмӕй фыццагӕн гыццыл цехтӕ саразой, мӕнӕ чи рхауы, уыцы фӕткъуытӕ, уыцы кӕрдотӕ, уыцы чылауитӕй исты продукци рауадзой, ууыл хъуыды кӕнынц. Уымӕ гӕсгӕ иумиагӕй куы баиу уаиккой ӕмӕ иумиагӕй кусӕн бынат куы саразиккой, уӕд хуыздӕр хъуыды уаид. Уый тыххӕй ма се ппӕтмӕ уыйбӕрц нӕй ӕмӕ уыцы цех цӕмӕй ӕппынӕдзух куса, уыйбӕрц продукци хицӕнтӕй сӕм уыйбӕрц нӕ уыдзӕн. Фӕлӕ иумиагӕй сӕ продукци иу ранмӕ куы ласой, уӕд уыцы куыстуатӕн дӕр уыдзӕни, мӕнӕ уырыссаг фӕзынц объемтӕ ӕмӕ архаиккой ӕмӕ кусиккой, стӕй дзы кусӕн бынӕттӕ дӕр фӕзынид. Уый мах дӕр сын дзурӕм, мӕнмӕ гӕсгӕ тагъд рӕстӕджы уыцы хъуыддаг дӕр чи зоны лыггонд ӕрцӕуа. Хъӕууон хӕдзарады министры хӕдивӕг Къадзаты Игорь цалдӕр хатты йӕ ныхасы загъта, зӕгъгӕ, хорз уаид, куы саразиккой, мӕнӕ кооперативтӕ кӕй хонынц, иуӕй паддзахад сын хорз фӕрӕзтӕ дӕтты сӕ иумӕйаг куыстӕн, иннӕмӕй сӕ се ппӕтӕн дӕр, ӕвӕццӕгӕн, пайдайаг уыдзӕнис, ома уӕд гӕнӕн ис мӕ консервгӕнӕн дӕр саразын. Районы уыцы куыстмӕ йе ргом Уыцы хъуыддагыл дзурӕм, хъӕуты дӕр вӕййӕм, алы хъӕу дӕр хъӕууонхӕдзарадон быдыртӕ ӕмӕ зӕххытӕ кӕм ис, уыдонимӕ дзурӕм, стӕй мӕнӕ фоскуыст чи кӕны, уыдонимӕ дӕр дзурӕм. Мӕ мӕнмӕ гӕсгӕ мӕнӕ Кировы хъӕуы, стӕй Хъӕдгӕроны уыцы хъуыддагмӕ сӕхи рӕвдз кӕнынц, мӕ мӕнмӕ гӕсгӕ тагъд рӕстӕджы уыцы хъуыддаг фендзыстӕм нӕ районы. Ома ис ахӕм амалхъом адӕм, фермертӕ дӕр, кӕй фӕнды уыцы куыст кӕнын? Ис ахӕмтӕ. Ӕртӕккӕ дзы мӕнӕ Хуытъинатӕй ӕртӕ Хъӕдгӕроны иу лӕппу мӕ фермӕйы хъом балхӕдта, цалдӕр Ирыстон хуыйны сӕ хӕдзарад, ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ уыдон иннӕты дӕр сӕ бафӕрсдзысты ӕмӕ уыцы хъуыддагмӕ ӕрцыдысты. Уый хорз хъуыды у. Ермауын фидӕнмӕ загътай, бирӕты ма фӕнды ноджыдӕр бындур сӕвӕрын ахӕм цӕхӕрадӕттӕн. Зӕххытӕ уӕвгӕ ис уыдонӕн? Зӕххытӕ сӕм ис. Ӕппынӕдзух надхор садзын тӕккӕ 20 000 гектары уӕлӕмӕ районы хуымзӕххытӕ. Мӕ дзы 18 000, 19 000 уыйбӕрц ацӕуы надхоры хуымтӕм. Фӕлӕ гыццылдӕр хуызы продукци дӕр куы нӕ хъӕуы мӕ лӕппутӕ, кусджытӕ се ргом аздӕхтой, уынынц ӕй. Иу дзы афтӕ загъта, ӕрдӕм гектарӕй фӕзуатӕй тыллӕг райсай, мӕ аргъ цы уа, иу гектар фӕзуатӕй бӕлӕстӕй 5 хатты фылдӕр райсдзынӕ, зӕгъгӕ. Мӕ ууыл ахъуыды кодтой, мӕ ӕвӕццӕгӕн, йӕ гӕнӕнтӕ хуыздӕр сты, стӕй уавӕртӕ дӕр ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ уыцы хъуыддагыл бирӕтӕ лӕудзысты. Ма афтӕ нӕ рауайдзӕн, се ппӕт уыцы иу куыст кӕной, уӕд дыргъты бын фӕуыдзыстӕм, уӕд халсарты куыста. Халсарты куыстмӕ дӕр мӕнӕ гыццыл фӕзуат нӕм раст куы зӕгъӕм, уӕд 100 гектармӕ дӕр нӕ хӕццӕ кӕны ӕнӕхъӕн районы фӕзуат халсарты. Мӕ уый дӕр фӕфылдӕр кӕнын хъӕуы. Фӕлӕ цы йӕ фӕкӕной уыцы хъуыддагыл, гыццыл лӕмбынӕгдӕр куы рдзуриккам, мӕ йын исты гӕнӕн куы ссариккам, уӕд фӕзуат фӕфылдӕр уыдзӕни, бӕлвырд у. Уый тыххӕй мӕ йӕ куыстын чи зоны, ахӕм лӕппутӕ нӕм ис, стӕй хӕрзхъӕд продукци рауадздзысты, уый дӕр мӕ уырны. Мӕнмӕ гӕсгӕ уыцы хъуыддаг сырӕздзӕни тагъд рӕстӕджы. Ӕрмах стӕм Къостайы хъӕуы хӕдзарады ӕмӕ ныхасы бар раттӕм ацы хӕдзарадӕн йӕ хицауӕн, цӕмӕй нын радзура, цы куыст кӕнынц, уый, ӕмӕ та дарддӕр нӕ ныхас ахӕццӕ кӕндзыстӕм. Къостайы хъӕуы дыргъдонӕн бындур 2 хатты сӕвӕрдтой. Советон Цӕдисы рӕстӕг-иу хӕрзад дыргътӕй бӕлӕсты къалиутӕ бӕз-бӕз кодтой, фӕлӕ рацарӕзты дуджы бирӕ хӕдзарадтау куыстхъом нал уыд. Раздӕр дӕр дзы уыд дыргъдон. Ӕз гыццыл лӕппутӕн афтӕ. Мӕ армийӕ куы ссыдтӕн, дыргъдон, хъыгагӕн, нал уыди. Чи йӕ скодта, уый амард. Мӕ хойы лӕппутӕй йӕ лӕппу йӕ низ загътон, дӕ фыды номыл ӕм фӕстӕмӕ уыцы дыргъдон скӕнӕм. Ӕмӕ мын бирӕ нӕ разы кодта, фӕлӕ тарифӕстӕ сразы. Дыргъдон бынтон цӕмӕй ма фесӕфа, ууыл адӕм зӕрдиагӕй бакуыстой. Заууаты уал азы фӕстӕ дзы ныр зӕрдӕ райы. 16 гектары фӕзуатыл ныссагътой бал, члауи, фӕткъуы, цым, алтъами. Райдыдтой сӕ тыллӕг исын дӕр. Дыргъдонӕй виппайды бӕркад нӕ цӕуы, фӕлӕ афтиддӕр йӕ уындӕй дӕр разы дӕн. Йой бӕркад нӕу, адӕм хӕрынц, адӕм цӕуынц, улӕфынц. Бӕркад та фӕззӕджы анымайдзысты. Фӕлӕ тыллӕг ӕрзайын кӕнын иу хъуыддаг у, йе ртонын ӕмӕ йӕ бакусын ноджы ахсджиагдӕр у. Уӕвгӕ цы ртонай, уый куы уа, уӕд хорз. Цалынмӕ дыргътӕ бӕлӕстыл сты, уӕдмӕ ма сӕ фӕхъӕуы ӕрдзон фыдбылызтӕй хъахъхъӕнын дӕр. Ӕрзайын дӕр ахӕм зын нӕу, фӕлӕ у тӕссаг. Уымӕн ӕмӕ дӕхӕдӕг ӕй зоныс, ӕрдзтӕ куы нӕ араза, уӕд Хуыцау бахизӕд, фӕлӕ цӕсты фӕныкъуылдмӕ дзы цал афтӕ дӕр вӕййы. Их куы рацуа кӕнӕ, ну, нӕ къӕвда рӕстӕгӕй афтӕ тӕссаг нӕу дыргъдонӕн. Фӕлӕ мӕнӕ дымгӕ, фыддымгӕ, тыхдымгӕ ӕмӕ ихӕй тынг тӕссаг у. Ӕндӕр ӕрзайынгӕн ахӕм зынӕй дзы ницы и, ӕрмӕстдӕр зивӕг ма кӕн. Дыргъдон цы фӕзуат ахсы, уымӕй уӕрӕхдӕр сты хӕдзарады авналӕнтӕ. Ноджы фылдӕр бӕлӕстӕ гӕнӕн ис ӕмӕ ныссадзиккой, фӕлӕ сӕм ныр дӕр цы тыллӕг ӕрзайы, уый зымӕгмӕ бафснайын сӕ къух нӕ фӕамоны. Нӕй сӕм ӕмбӕлгӕ фадӕттӕ. Дыргъ цӕмӕй мах бафснайӕм зымӕгмӕ, уалдзӕгмӕ, ахӕм бӕстыхай нӕм нӕй. Ома искӕмӕй райсут, нӕ? Нӕ, ауӕййӕ кӕнӕм фӕззӕджы. Асламӕй уымӕн ӕмӕ кӕм бафснайӕм, уый нӕй. Тыхсӕм ма, мӕнӕ хос чи пырх кӕны, ахӕм техникӕ дӕр зӕрӕдтӕн не сты. Ӕмӕ сты тынг зынаргъ. Мӕ нӕ бон нӕу балхӕнын. Дыргъдоны разамынды сагъӕсы ӕфтауынц, ӕнӕмӕнг сӕ чи хъӕуы, уыцы химион буаргъӕдты ӕргътӕ. Бирӕ аххосӕгты тыххӕй уӕлӕмӕ ныццавтой. Афтӕмӕй та уыцы буаргъӕдтӕ бӕлӕсты ӕнӕниздзинадӕн хъӕугӕ сты. Хӕдзарады тӕрсынц, ахӕм уавӕры сӕ хӕрдзтӕ се фтиӕгтӕй куы фӕфылдӕр уой, уымӕй. Сӕ зӕрдӕ дарынц, паддзахад хъӕууон хӕдзарады райрӕзтӕн цы фӕрӕзтӕ дих кӕны, уыдонӕй сӕм кӕд исты рхауид, зӕгъгӕ. Федералон ӕххуыс сын уӕлдай нӕ уаид. Гккасаты Людмила, Моргуаты Лада, Бызыккаты Алана, Олеся Разбитнова сӕрмагондӕй программӕ «Хӕдзарадонӕн». Бузныг уӕдӕ мах дарддӕр нӕ ныхас кӕнӕм Ӕрыдоны районы администрацийы сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг Хъесаты Сталбегимӕ. Сталбег, зӕгъ-ма, ӕрӕджы нӕ республикӕйы ӕрцыдысты тыхджын къӕвдатӕ ӕмӕ тынг бахъыгдардтой хицӕн районтӕ, зӕхкусджыты. Уыцы куыстмӕ уе ргом куыд здахут? Куыд зонӕм, афтӕмӕй ныртӕккӕ фермертӕ ӕмбӕрстгонд у цӕмӕ гӕсгӕ уый дӕр нӕ фӕдзӕхсынц сӕ фӕзуӕттӕ. О, фӕдзӕхст куы уыдаиккой, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, сын паддзахадӕй фылдӕр ӕххуыс. Уыдаид сын ӕххуыс. Уый тыххӕй мӕ фенхъӕлмӕ кӕсынц, ӕвӕццӕгӕн, хорз рӕстӕг уыдзӕн ӕмӕ уӕлдай ӕхца цӕмӕ бафидон, зӕгъгӕ. Фӕлӕ ахӕм ӕрдзы миниуджытӕ куы рхауынц, уӕд та иннӕрдӕм хъуыды кӕнын байдайынц. Куы скодта, не цӕуыннӕ кодтон, фӕлӕ хъӕугӕ кӕны уый райсом бон цы уыдзӕн, ничи зоны мӕ. Дӕ фӕзуаты дӕ зӕххытӕ уыцы фӕдзӕхстӕй сӕххӕст кӕ, бардзырд скӕ, мӕ бафид уыцы хцатӕ. Уый фӕстӕ мыййаг куы рцӕуа, хца сӕм ӕрцӕуын кӕнут, фӕлӕ куы рцӕуа, уӕд фӕзуат сбардзысты мӕ цас бахъыгдардта, уыдон дын иуылдӕр бафиддзысты. Уӕлдайджынтӕй уомӕ хӕрзтӕ уӕддӕр сӕхгӕндзынӕ. Фермертӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй цы фӕрӕзтӕ хъуамӕ бахӕссой, уыдон, дам, ӕгӕр стыр сты, бӕрзонд ӕвӕрд сты. Ӕмӕ уӕд дӕтгӕ дӕр афтӕ кӕнынц. Кӕд уыдон бӕрзонд сты, уӕд дӕтгӕ дӕр фӕстӕмӕ дӕр афтӕ кӕнынц. Мӕ уый уӕддӕр ӕхгӕны. Мӕнӕ фембӕлдтӕн вӕййы уыцы адӕмтимӕ, кӕцытӕ уыцы куыст кӕнынц. Мӕ нын фӕзӕгъынц афтӕ, сайгӕ никӕй акӕндзыстӕм, Уыцы хъуыддагыл ӕрцыди, уыцы ӕрдзы хъуыддаг ӕрцыди, зӕгъгӕ, уӕд фӕзуӕттӕ иуылдӕр сбардзыстӕм, чи цы хӕрдзтӕ скодта ӕмӕ зӕхмӕ цы бахаста, уымӕ гӕсгӕ йын бафиддзыстӕм, зӕгъгӕ. Мӕ ой хорз уайд ӕмӕ се ргом куы аздахиккой, иуылдӕр мӕ дзурдзыстӕм, ныхас кӕндзыстӕм дарддӕр дӕр, цӕмӕй гыццыл сӕхи хуыздӕр ӕнкъарой кусджытӕ, зӕххы кусджытӕ уый тыххӕй. Ӕндӕр темӕ, уый та ныртӕккӕ ныхас цӕуы, цӕмӕй фылдӕр гом аздахӕм хи продукци уадзыны хъуыддагмӕ, ома импортӕй ма пайда кӕнӕм, фӕлӕ бындур ӕвӕрд кӕм уыдис, уыцы продукцийӕ. Нӕ куыд дӕм кӕсы, хӕстӕгдӕр рӕстӕг нӕ бон нӕхицӕн цавӕр куыст кӕнын райдайын Ӕрыдоны районы мидӕг? Мах район ныртӕккӕ дӕр кӕнынц фосы куыст, зӕххыты куыст, кӕрчыты фермӕтӕ нӕм ис, куыд зонут, афтӕмӕй карчы дзидза продукци нӕм хорз уӕлвӕзадыл сты. Мӕнӕ кӕсӕгтӕ дарыны хъуыддаг, уый дӕр нӕм дзӕбӕх рапарахат и. Йӕ ӕртазмӕ йӕ продукци 100% уӕлӕмӕ фӕфылдӕр ис. Мӕ уыцы хъуыддагыл дарддӕр дӕр архайдзыстӕм, уый тыххӕй ма нӕм ис мӕнӕ суадӕттӕ, кӕцытӕ Туркӕй иу лӕппу ӕрбадзи, мӕнӕ дӕ ныхасмӕ гӕсгӕ. Мӕ куы федта, цы суадӕттӕ нӕм и, мӕ дам, ай дам дзӕнӕты куыстӕн, мӕнӕ дам диссаг, махмӕ дам чъизи доны кӕсаг хъомыл кӕнынц, мӕ дам йӕ ад дӕр бынтон ӕндӕр вӕййы. Ай та дам мӕнӕ сызгъӕрины хуызӕн дон, ӕрдӕм ӕм цӕуын нӕ хъуамӕ европейского стандарта кӕсаг, зӕгъгӕ. Мӕ уымӕ гӕсгӕ уыцы хъуыддагыл архайдзыстӕм дарддӕрӕй парахат кӕндзыстӕм, цӕмӕй нӕ бӕрӕггӕнӕнтӕ хуыздӕр кӕной, уый тыххӕй. Афтӕ нӕ ныхасӕн хатдзӕг куы скӕнӕм, уӕд халсартӕй фӕстӕмӕ район алцӕмӕй дӕр хӕст у. Халсартӕ дӕр гыццыл сты. Гыццыл сты, 78 гектары сты. Ис дзы помидоры хуымтӕ, ис дзы джитрийы хуымтӕ, цывзы, баклажантӕ. Фӕлӕ ис гӕнӕн мӕ фылдӕр продукци райсӕм ой. Ӕрмӕстдӕр нӕ хъӕуы цы фӕкӕнӕм ой, хъӕууонхӕдзарадон кусӕгӕн уыйбӕрц рӕстӕг нӕма быдыр дӕр куса, стӕй йӕ базар дӕр уӕй кӕна, уыйбӕрц йӕ рӕстӕг нӕ амоны. Уымӕ гӕсгӕ бирӕтӕ къуылымпы кӕнынц, мӕ надхор ныссадзы, мӕ уыциу уӕй акӕны, уыциу каст дӕр кӕны, йӕ фыдӕбон дӕр къаддӕр у. Мӕ уымӕ гӕсгӕ зӕххӕн та зиан хӕссы, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уыциу продукци монокультурӕ хуыйны ӕмӕ афтӕмӕй йӕ хъӕздыгдзинад ын цъиры, фӕлӕ дзы уыйбӕрц хӕсгӕ нӕ бакӕнӕм. Сталбег, ныртӕккӕ нӕ республикӕйы парламентмӕ гӕсгӕ уыдон сфидар кодтой кӕнӕ фидар кӕнынмӕ хъавынц ахӕм закъоны проект, цӕмӕй зӕхкусӕгӕн фадат уа, кӕм кусы, уыцы ран базаргӕнӕн саразын. Районы уыцы фӕлтӕрддзинад хӕстгонд нӕма цӕуы? Науи йыл хъуыды кӕнӕм, фӕлӕ ма мӕнӕ бӕстон кӕсӕм уыцы хъуыддагмӕ, уыцы хъуыддагмӕ нӕма ӕрцыдыстӕм, фӕлӕ йыл хъуыды кӕнӕм, ӕвӕццӕгӕн, бацархайдзыстӕм, цӕмӕй мӕнӕ нӕ районы цы бынӕттӕ и, уӕйгӕнӕн бынӕттӕ, уыдонӕй спайда кӕнӕм, уый тыххӕй аныхас кӕндзыстӕм. Быдырӕн йӕхи мидӕг саразын уӕйгӕнӕн бынӕттӕ, уыдон та нӕма йыл куы ссыди? Иуылдӕр загъд сын ис, мӕнӕ фӕндаджы былты чи кусы, фӕндагмӕ рахӕссыны продукцийӕ бон кӕмӕн, уыдон лӕууынц ӕмӕ сӕ уым ӕрывӕрынц, кӕмӕ ис мӕнӕ халсартӕ, кӕмӕ ис мӕнӕ харбыз дӕр дзы кӕмӕдӕртимӕ, уыдон уӕй кӕнынц, фӕлӕ дарддӕр быдырты уӕлдӕр чи уыдонӕн ма уыцы уавӕртӕ нымайы, фӕлӕ уыдонӕн дӕр исты хъуыды кӕндзыстӕм. Ӕнӕуи та районы ис, зӕгъӕм, ӕртӕккӕ райдайдзысты фӕткъуыйы куыст кӕнын, тонын сӕ ӕмбырд кӕнын ӕмӕ сӕ кӕм сывӕрой, дӕргъвӕтин рӕстӕг кӕм нӕ фесӕфа, ахӕм Ис сӕм ахӕм бынӕттӕ сӕм ис, стӕй аразгӕ дӕр ма кӕнынц. Уый тыххӕй нӕм ницы къуылымпыдзинад ис, цӕмӕй сӕ зымӕгмӕ бавӕрой ӕмӕ сӕ холодильникты дарой, уазалгӕнӕнты, ахӕм бынӕттӕ нӕм ис. Стыр бузныг дын, стыр бӕркӕдтӕ уӕ къухы бафтыд. Стыр бузныг, уӕ цӕрӕнбон бирӕ. Ахӕм уыд нӕ радон фембӕлд. Зӕрдӕ дардзыстӕм ӕмӕ Ӕрыдоны районы бӕркадӕй нӕ иумӕйаг къӕбиц дӕр дзаг кӕй кӕндзӕн. Ныр та уал хӕрзбон нӕ ног хӕдзарадон фембӕлдмӕ.